Sizibulisele kwakhona nakwabo basandu kungena sixolise nangamagingxigingxi ngoku ke besancokola nomhlalutyi wezopolitiko umnumzana Ntsikelelo Breakfast. Mnumzana Ntsikelelo, amasosa siqhubekeka ndibuzile ngaphambili ngaba kwintetho kamongameli ebeyithetha izolo ingaba ngokwezakho izimvo wonelisekile koko beqhubeka izolo nentetho kamongameli. Enkosi sakhuluma sisazi kwakhona. Alamsasazi le meko umongameli ebequbisene kunye nayo ayomeko ekulula ukudila kunye nayo ngoba inezinto ezininzi kufuneka umuntu ezijongile ngoba uthetha ngezityholo ezenziwe ngukomishina wamapolisa wase KZN about minister of amapolisa okanye yes, Minister Usenzo Mchunu. Therefore, I think we cannot confirm ubunyani bantu leyo kumqala ngoku, but we can confirm urhwaphilizo in general elikhoyo esipoliseni. I think to put a minister on special leave noko yinto enobuchule kum leyo, because then uyamsusa from i-duty zakhe as minister, but uphinde kwakhona uthi set up le commission ujonga ezizitsholo, because nabanye namsa unokwazi ukutyhola wena atyhole mna. Therefore I don't think it is fair and square to say because of kukho izitsholo mawugxothwe emsebenzini, because ungumntu unamalungelo nawe. So I think the fact that umbeke ku-special leave, it means that ubangaba uphando lizakwenzeka and ezizitsholo uzithatha seriously. I think now we need to learn to deal with effects, not to deal with emotions. I understand bangaba sinomsindo as a country. I understand even nam dinomsindo because of urhwaphilizo, but I think lendlela ayihandlishe ngayo kum ndi satisfied. Not to say bangaba we don't have issues with commissions. Yes, commissions besinazo in the past. Findings zazo as biko implemented, I think weakness yazo, but I think we need to set up a committee to uncover the truth. I support that. Kanye mnumzana Ntsikelelo, kule nto uthetha ngayo ngekomishoni ebezikhe zakhona ngaphambili, ingaba kule intsha ngoku ucinga into yobana iza kohluka kangakanani ngokomsebenzi wayo nemiphumela yayo mandithi ukonwabisa bemi boMzantsi Afrika malunga nezi zityholo, ngokuba ngaphambili bezikhona ezikomishoni ziluthotho, kodwa uMzantsi Afrika ukoneli nangoku yintoni eza kwehluka ngoku ngaleni komishoni intsha? Umbuzo omhlelo onbuzo lomsasazi ubalekile umbuzo wakho, because yes, Izondo Commission for instance ibine findings zayo, and these findings they are still gathering dust. And ezinye izinto ebizijonga phana like into yenantsika ye-failure of iparlamente ujonga amalungu ecabinet bangaba umsebenzi wawo bayawenza na, and ezo zinto zange implementwe ezafunyanwayo because i-ANC I think ifuna ukuzi protector. So lento uyivezayo into key. And also to add to le nto igqibo scope okanye in terms of reference of le commission wide. For instance, we are talking about izitsholo ezibekwa minister of amapolisa kunye ne senior generals ezithile, but when you look at the scope, it covers too much ground. Umzekelo, na kuthiwa even i-judiciary izawujonga, na kuthiwa even i-state security izawujonga. So iscope si wide. That's why umongameli spoke about 6 months. Yabona, so in as much as I support the approach as enayo, but not fully, because the 6 months I think is too much, and it doesn't show a sense of urgency in terms of responding to as is told.
Mnumzana uNtsikelelo, mandicacise okanye mandithi mandiveze into ethi ezi zityholo nanjengokuba sizibona zenze ukuba ithemba labemi boMzantsi Afrika lehle ngakubuqilima bengalo yomthetho. Ngokwezakho izimvo nanjengoko le komishoni iqhuba isithuba senyanga ezintandathu ngokokutsho ke kamongameli, ingaba kuza kwenzeka ntoni ngobuqilima bengalo yomthetho xa kunje ngeli xesha kusaxoxwayo? Yes, Msazi. Unbuza imibuzo ebalulekileyo Msazi. But I mean, this is me now thinking out loud that you have to act on the basis of ubungqina. You can't. I'm talking about izitholo pertaining to abantu abathile, because you must remember you can't just fire people. Well, you can put them on special leave, okanye, but you see, for instance, uMongameli could have fired minister. Because a minister does not apply to be a minister. You don't go through an interview to be a minister. He appointment, yeah. But I also think that he did the right thing not to fire a minister by setting up the committee. But when it comes to police officers, those are career police officers. You can't fire them because they're protected by labor laws. So you need to accord them the opportunity to present a side of a story sabo. Otherwise, uzawuluza cases abakho into ze litigation uyoswishwa zonke ezinto ezo. So that's why I support this idea of having evidence-based information to deal with ezi zinto. But now you're asking me a very critical question. At the moment, in as much as the commission is out to uncover the truth about this, but at the moment, I think the minister uzawungena, ungena engena baggage, will need to crack the whip, in terms of making sure that kuko motivation to police officers not to lose the focus of umsebenzi wabo in terms of addressing crime, enforcing the law. Bangabikho affected by ezinto ezi but throw in the towel, but to continue doing umsebenzi. I believe in as much as SABS inengxaki of corruption, but at the same time bakhona abantu, men and women in uniform and even out of uniform, are committed to fight against crime ne corruption. Umongameli kungekudala ukhe wanqumamisa usekela mphathiswa weqela le-DA futhi ngokukhawuleza siyibonile leyo. Xa ngoku sithelekisa kwiqela le-DA noku kwenzekileyo phantsi kwesandla sikamphathiswa uSenzo Mchunu, amaqela ezopolitiko afana ne-DA akhalazileyo ngelo nyathelo umongameli yakwazileyo ukulithatha futhi engalibasanga, lohluke ngantoni eli inyathelo likamnumzana uSenzo Mchunu nelo sekela mphathiswa we-DA oye wanqunyanyiswa, mandibe ndisithi wasuswa ngokupheleleyo esihlalweni sakhe? Ingaba oko ayikokwenza okufana nokuthatha isigqibo uphinde ube mhlambi uyaziphikisa, athi wona makhumsha, it's contradiction when it comes to taking decisions ezikumila kunje? Dakuva Msasazi, thitha kahle. Yes, you can argue that ikhona i-contradiction because ile nto kuthiwa ngamakhumsha kwakhona ndikabula wena, what is source for the goose is source for the gander. Into apply left noku-apply nase right, so that ube seen to be fair and square, also to be seen to be very much consistent. But you must understand the politics, the ANC now, so they come into play wrongfully so. For instance, Minister Mchunu, ngenye comrades and loyalist of President Ramaphosa, Minister Mchunu received a report Phala that implicates the president and has placed la report under lock and key. So he has ammunition against the president. So that's the first point. The second point is that I guess the first thing that comes to your mind is how do you hold on to power? And I think the president did
the same thing naye. He's always concerned about how does he hold on to power, but he does that at the expense of a country. So it looks like ikum ufuna ubeka imfuno zombutho wakhe phambili kunemfuno zelizwe msasazi. And I mean, he has always done that because he doesn't want to get Inansika he fight back from a ruling party, because Minister Mkunu, remember mina ngabanye babantu who helped the president kwithema kokuqala kwethema esibini to get support. Mnumzana Breakfast uveza into enzulu nento endinothi iyaxhalabisa ngokokuthi umnumzana uMchunu unefile ejonge ngezityholo iztyholo zikamongameli malunga nezinto zasephalaphala, and you did state ngokunokwakho ngokucacile into yobana le nto ingayi-ammunition. Ingaba ke ngokutsho kwakho okanye mandithi udakance futhi wande kule nto uyithethileyo into yobana xa ke ngoku kunokuthi ngokwenene mhlambi kunjalo okanye ezo zityholo nalo file ikumphathiswa uSenzo Mchunu esezandleni zakhe izawuthetha ukuthini ke ngoku ngolu phando lwenzekayo kwakunye neziphumo ezinjalo xa mhlambi ekhona omnye wabaphathiswa othi ndinento ndinayo ngakuwe, iziphumo ke ngoku ziza kuba njani, oluphando luzawuphazamiseka kangakanani ngokwamazwi akho? Well, that's why ndithe kuwe msasaqala zininzi izinto ezikhoyo kulomba ngamakhumsha kuthiwa ngumba complicated kanye complex. Ayingumba ofana nezibalo apho uthi 1 + 1 is equal to 2, into straightforward leyo. Lena into complicated. Umzekelo msasazi, if Minister Mchunu, I'm not saying that he can pull out the file. Opposition parties, they would want to propose by President resign because who are implicated. I mean, you know, Historisaka President, he nearly resigned when Historisa Palapala broke. And he survived inansika into bangaba abe defended from emotion of no confidence. So I don't think that he wants that to happen again, because izau divert attention yethu from the issue in question to kuye, and because the ANC also imagine yayo has been substantially reduced. So opposition parties might stand a chance of removing president. So I think he has taken that into account as well. I be careful. But also the last point, without taking away your time, the last point is that Mr. Sazi, you must remember, even the president, when criticism was leveled against Yena for being implicated in the issue Palapala, he did not resign. So I am sure akafuni ukuzicontradicta, because then the question is going to be, why do you fire Lomdulona for allegations? But when there were allegations against wena, now you never walked away from a position yakho. Ithi lonto mnumzana Breakfast kunyekenyeke kakhulu. Ingaba ke oku kuza kuthetha ukuthini mhlambi ke ngoku ngalo rhulumente wobumbano okhoyo eMzantsi Afrika xa kungazukuvanwa nangezinto ezikumila kunje, ingakumbi ngoku ngoba sithetha ngengalo yomthetho engakhethi bala, engakhethi mntu, ekumele idlale indima yayo. Yeah, Msasazi, you know, you're asking very, very, very good questions. That's why the fight against corruption cannot be limited to political leaders. You know, one of the best models of fighting against corruption, crime, police community partnership, because abantu, they know as problems. But also, we as citizens, I've said this before, I will say it again, we hold the highest office. We hire and we fire. Therefore, be vigilant. When, as a public, we throw in the towel and we say that, the politicians, they do as they please, we are sick and tired, Asuba involved. By so doing, we give them
a blank check to do as they please. So we must be involved. As a public, we must be involved. Because if we don't get involved with affairs of the state, we give our leaders a blank check. Corruption tends to worsen by public. So nathi we must do our part. Civil society and report as noisy and demand answers, Msasaz. I'm not trying to be everywhere, but in short, we've seen what has happened in Kenya, Gen Zs, Generation X. They took it to the street in opposition to the wrongdoings which are done by the powers that be. So abantu themselves, they must demand accountability from government. We cannot say I'm not saying that you are saying that, but we cannot say therefore we are going to fold our arms. Umongameli khangathethe nto kakhulu ngomnumzana uMkhwanazi malunga nezinto ezizakwenzeka ngokolakho uluvo ithini into ngomkhwanazi ngoku? Well, my understanding is that term of office kaMkhwanazi ends go August. But also, I don't blame him for that because the president operates at a strategic level. So he can recommend that this and that must happen to Mkhwanazi. But General Mkhwanazi, he reports to the National Commissioner. Therefore, if there are issues of discipline or anything of the sort, that must be addressed at that level. But it will be unwise to discipline him because then you must remember, but there are people who are in support of General Mkhwanazi. Actually, I think, in my opinion, they are on standby if General Mkhwanazi will come across to be victimized. So I think they should just leave him alone. Mnumzana Breakfast kwakho siphume nje kancinci ecaleni. Umnumzana uMkhwanazi uveze izinto ezininzi ezijongise kumphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ngobuqhophololo obuqhubekayo nakunye nakwabo umnumzana ekuthiwa nguKat osenkundleni. Ingaba mhlambi ngokwefemeli ezizibandakanyekayo kulamatyala anje avezwe ngumnumzana uMkhwanazi uthethile ngokubulawa kwabantu kwezopolitiko wathetha nangabaculi manditho okanye osaziwayo balapha ephondweni eRhawutini ebekunothwa kunamatyala abo. Ingaba mhlambi ikhona into oyaziyo okanye ekuthiwa ithethiwe andizothi mhlambi ukungxengxeza okanye ejoliswe ngakwezi ntsapho naba bantu babandakanyekayo kwezi zityholo zinje ezenza ibonakale ngokungathi ingalo yomthetho yaseMzantsi Afrika ibuthathaka? Well, into ezithethileyo is serious. I mean, without being everywhere, because I want to be structured and be very much coherent. So, you were talking about political killings. Now, that is very important because Kalogu, it removes a political competition in a democracy. And I think we need to move away from this attitude of normalizing political killings as if we know a norm. That is not right. Because without a political competition, there is no democracy. So, seriously, if you want to run for a public office, you must be allowed to answer on the lay. I'm not sure about into as detailed, as specific, because what I know is that I know about the other person or implicated with the allegations. I think last week on Friday, lo Cat and ingalo yomthetho izawudlala indima yawo umsasazi in that regard. Masibulele mnumzana uBreakfast kakhulu ngexesha lakho nokuthi usiboleke indlebe. Enkosi kakhulu. Enkosi kumsasazi. Ngoku ke masikhawuleze sithume umntwana evenkileni kungekudala sawuphinda sibuye siqhubekeke neendaba kweli loMzantsi Afrika.